bogorodicu i pristojnjevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe jedni drugi, za život svoj, Hristu Bogu predajmo. Koliko je istog daleko od zapada, toliko je udalio naša
kao poljski cvijet, jer vjetar ga produva i nema ga i neće više znati mjesta svoga. A milost Gospoda je od vijeka i do vijeka na onima koji ga se boje pravde, njegova ocjena svojima sinova. Na onima koji čuvaju njegov zavjet i pamte njegove zapovesti da ih izvršuju. Gospod je pripremio svoj presto na nebesima i njegovo carstvo vlada nad svima. Blagosljajte Gospoda, svi anđeli njegovi silni krepošću, vi koji borite riječ njegovu. Da čujete glas njegovih riječi, blagosljajte Gospoda, sve vojske njegove služitelji njegovu. Saslušaj moje moljenje u istini svojoj. Usliši me u svojoj pravednosti, nemoj poći na sud sa svojim slugom, jer se pred tobom neće opravdati niko živ. Jer neprijatelj počnim tvoju volju, jer si ti Bog moj, tvoj dobri duh uputi si me na ravnu zemlju. Oživjet ćeš mi, Gospod, radi svoga imena svojom pravednošću, izvešćeš dušu moju iz nevolje. I milošću svojom izrebit ćeš moje neprijatelji, pogubit ćeš sve koji muče dušu moju, jer sam ja tvoj sluga. Usliši me, Gospodu, svoje pravednosti, nemoj poći na sud sa svojim slugom. Usliši me, Gospodu, svoje pravednosti, nemoj poći na sud sa svojim slugom. Tvoj dobri duh uputi si me na ravnu zemlju. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvijek i u vjekove vjekova. Aleluja, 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 slava tebi Bože. Aleluja, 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 slava tebi Bože. Aleluja, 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 slava tebi Bože. U miru Gospodu se pomolimo. Za svaki grad, kraj, one koji sa vjerom borave u njima, Gospodu se pomolimo.
Izbavitelja, prijateljice jako služi utješitelja se prijatelja, bezakonijumja sluša skvrnoj obiteljiše i demonovi gradiše, razum je bivša, poči se od tijek zlodjesnjanja izbaviti, i svjetlo je žiliše dobrodjetelje soverši, svjedonosna je nedeljena je od ženi oblak strasti i višnjaku pričastija spodobi, i svjetane večernjavom molitvami tvojimi. Sjedemo slavljena prestoje Bože slavo, na cijele cijeli, Isus te Bože sredine tjenoj odlanio, isto se zaduši da slavi se sine tvoje. Božastvo ošasja sjače sajamo, Bože sredine
sveti. Zaista si dobro i blaženo djelo izabrao, samo ako ga i dovršiš. Jer se dobra djela trudom postižu i s mukom obavljaju. Otvori uši srca svoga, brate, i čuj glas Gospoda koji govori: odite k meni, svi koji se trudite i natovareni ste, i ja ću vas odmoriti. Uzmite jaram moj na sebe i naučite se od mene, jer sam ja krotak i smiren srcem, i naći ćete pokoj dušama svojim. Stoga, sada na svako pitanje daj Bogu sa strahom i radošću potreban odgovor. Pritom, nasigurno znaj da je ovdje došao sam Spasitelj naš sa svehvalnom majkom svojom, svetim anđelima i svima svetim svojima, i paze na riječi tvoje, da bi kada dođe da sudi živima i mrtvima uzvratio tebi, ne po onome što ćeš mu obećati i izjaviti, nego po onome što si od obećanog i izjavljenog održao. Zato sada, ako istinski pristupaš Bogu, odgovaraj nam sa svakom pažnjom na sva pitanja koji ti budemo postavljali. Da li svojim slobodnim razumom i po svojoj slobodnoj volji pristupaš Gospodu. Da s Božjom pomoći, Vladiko sveti, po svojoj slobodnoj volji. Da ne činiš to po nekoj nuždi ili pod moranjem. Ne, Vladiko sveti. Odričeš se svijeta i svega u svijetu po zapovijesti Gospodnjoj. Da s Božjom pomoći, Vladiko sveti. Hoćeš li ostati u manasiru ovom ili onom koji ti od svetog poslušanja bude određen, i u isposništvu sve do posljednjeg daha svoga? Da s Božjom pomoći, Vladiko sveti. Hoćeš li čuvati sebe u djevstvenosti, cjelomudrenosti i pobožnosti sve do smrti? Da s Božjom pomoći, Vladiko sveti. Hoćeš li sve do smrti biti poslušan igumanu i svojoj u Hristu bratiji? Da s Božjom pomoći, Vladiko sveti. Hoćeš li sve do smrti ostati u nesticanju i dobrovoljnom siromaštvu, Hrista radi u opštežiću, ništa sebi samom ne stičući, niti čuvajući, sem ono što je na opštu potrebu, i to iz poslušanja, a ne po svojoj volji? Da s Božjom pomoći, Vladiko sveti. Imaš li sve propise monaškog opštežića, žičnog života, pravila sastavljena od svetih otaca i od nastojatelja tebi nalagana? Da s Božjom pomoći, Vladiko sveti, primam iz pobožnošću ih celiva. Hoćeš li radi carstva nebeskog snositi svaku tjeskobu i tugu monaškog života? Da s Božjom pomoći, Vladiko sveti. Pazi, čedo, kakve zavjete daješ Gospodu Hristu, jer anđeli nevidljivi prisustvuju zapisujući sve zavjete tvoje, za koje ćeš dati odgovor pri drugom dolasku Gospoda našeg Isusa Hrista. Izlažem ti najsavršeniji život, u kome se življenje Gospodnje projavljuje podražavanjem, pokazujući ti šta treba da primaš, a šta valja da izbjegavaš. Jer gle, čedo, ti si odlučio da pristupiš i služiš Gospodu. Ako dakle hoćeš da budeš monah, ti pre svega očisti sebe od svake nečistote tijela i duha, vršeći svetinju u strahu Božijem. Stekni smireno umlje, kojim ćeš postati naslednik vječnih dobara. Odbaci bezočnost žiteljskog ponašanja. Imaj poslušanje prema svima, ne ropćući u poslovima koje su ti određene. Istrajavaj u molitvi, ne budi lijenj u bdenjima,
ne kloni duhom u iskušenjima, ne budi mlitav u postovima, a znaj da ti molitvom i postom valja umilostiviti Boga. U bolestima ne budi malodušan. Pazi na rđave pomisli, jer vrag neće prestajati da ti podmeće sjećanja na raniji život u svijetu i mržnju prema vrlinskom životu. Ne treba dakle da se obazireš natrag kada si pošao putem koji vodi u Carstvo nebesko, jer nećeš biti pripravan za Carstvo nebesko. Ne pretpostavljaj ništa Bogu, ne ljubi većma nego Boga, ni oca, ni majku, ni braću, niti ikoga svoga, niti sebe samoga, niti carstva svijeta, ili kakav bilo pokoj i čast. Ne izbjegavaj siromaštvo, nego ostani do smrti u njemu. Ne izbjegavaj ni zlostavljanja, ni ponižavanja od ljudi, niti šta drugo smatraj da je teško, jer ćeš smetati sebi u idenju za Hristom. Nego uvijek gledaj na dobra. Oni koji sa nadom žive po Bogu, misleći na sve mučenike i prepodobne, koji ta dobra stekoše mnogim znojem i trudom, potocima krvi i smrću. Svrh svega toga imaj svagda na umu svome spasonosna stradanja i životvorni krst Gospoda našeg Isusa Hrista, koji je on dobrovoljno pretrpe radi spasenja našega, da bi i ti sve nevolje i muke monaškog života radosno trpio njega radi. Budi dakle razborit u svemu, postradaj kao dobar vojnik Gospoda Hrista, koji, iako sam Bog i Gospod naš, budući bogat milošću, radi nas osiromaši, da bismo se i mi obogatili njegovim carstvom. Treba stoga i mi da postanemo podražavaoci njegovi i da njega radi snosimo sve, napredujući u zapovjestima njegovim dan i noć. Jer sam Gospod reče, ako ko hoće za mnom da ide, neka se odreče sebe i uzme krst svoj i ide za mnom. Što znači biti uvijek gotov po cijenu života na svako ispunjenje njegovih zapovijesti. Jer imaš i da gladuješ, i da željuješ, i da nagoduješ, i da budeš vrijeđan i ismijevan, ružen i gonjen, i da budeš izložen mnogim drugim nevoljama koje odlikuju život po Bogu. I kada sve to pretrpiš, raduj se, veli Gospod, jer je nagrada tvoja velika na nebesima u Hristu Isusu Gospodu našem, kome slava va vijek vijekova. Amin. Da li sve ovo tako ispovjedaš sa nadom u moć Božju i da li obećavaš da ćeš u ovome istrajati do kraja života svoga blagodaću Hristovom? Da s Božjom pomoći, Vladiko sveti. Sve milostivi, milosrdni i mnogo milostivi Bog, koji prečisto srce nedokučive dobrote svoje otvara svakome koji mu dolazi sa željom i toplom ljubavlju, koji je rekao, ako je žena zaboravi porod svoj, ja te zaboraviti neću. Koji tvoju želju zna i tvoje namjeri prilaže svoju moć za ispunjenje njegovih zapovijesti. Neka te primi i zagrli i štiti i neka ti bude jaka tvrđava od lica vražija. Kada kamen trpljenja
uzrok utjehe, davalac čvrstine, stisanja blagodušnosti, pomoćnik hrabrosti, koji će lijegati i ustajati sa tobom, zaslavljujući i radošću srce tvoje, utjehom Svetog Duha svoga, udostojavajući te i udjela sveti i prepodobni otaca naši Antonija i Jeftimija, Save i svih sveti i prepodobni otaca koji u monaštvu ugodiše Hristu. S njima i ti neka postaneš nasljednik carstva njegovog u Hristu Isusu Gospodu našem, kome neka je slava i vlast, carstvo i sila sa Otcem i Svetim Duhom, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Molimo se Gospodu. Gospode Bože naš, ti si ozakonio da su dostojni tebe oni koji ostave sve žiteljsko i srodnike i prijatelje i sleduju tebi. Primi i ovog slugu svoga Miodraga, koji se odrekao svega svijeta u svijetu, prema svetim zapovjestima tvojim. I uputi ga na istinu tvoju, da nepokolebljivo pripadne tebi, ogradi ga silom svoga Svetoga Duha, da nikakva vražija lukavstva ne bi mogla uticati na njega, darujući mu strpljenje, da bi neprestano ugađujući molitvama prečiste Vladičice naše Bogorodice i svih sveti, koji ti od pamtivijeka ugodiše, jer se blagoslovi i proslavi prečasno i veličanstveno ime tvoje, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Svima Gospodu priklonite. Gospode Bože naš, nado i pribježište svih koji se u tebe uzdaju. Ti si nam ovaploćenjem Hrista tvoga pokazao različite puteve spasenja. Primi i slugu svoga Miodraga koji je ostavio svetovne želje i sebe prineo tebi, Vladici, na žrtvu živu, prijatnu. Ostrani od njega svaku tjelesnu želju i nerazumne prohtjeve, da se uklanjanjem neosjetljivih vlasti uklone i nerazumne misli i djela, i da se udostoji uzeti jaram tvoj blagi i breme tvoje lako, i da uzme krst i da ide za tobom, Vladikom. Sačuvaj ga u svetosti svojoj i daruj mu dobru namjeru u čuvanju svetih zapovijesti tvoji, uvršćujući ga u zgodno vrijeme u red izabranika tvoji, blagodaću i čovjekoljubljem jedinorodnog Sina tvoga, sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blagim i životvornim tvojim Duhom, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Gle, ovdje Hristos nevidljivo prisustvuje. Pazi, niko te ne primorava da primiš ovaj lik. Pazi, ti po svojoj slobodnoj volji hoćeš zalog velikog anđelskog lika. Da. Da s Božjom pomoć, Vladiku Sveti. Uzmi nožice i daj mi ih.
Uzmi nožice i daj mi ih. Uzmi nožice i daj mi ih. Eto, iz ruke Hristove ih primaš. Pazi kome pristupaš, kome se zavjetuješ i koga se odričeš. Neka je blagosloven Bog koji hoće da se svi ljudi spasu i dođu u poznanje istine. Neka je onaj koji jeste blagosloven kroz sve vjekove. Brat naš Metodije postrigava kosu glave svoje u znak odricanja od svijeta i svega što je u svijetu i u znak odrečenja od svoje volje i svih tjelesnih želja. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Recimo svi za njega: Gospode, pomiluj. Brat naš Metodije oblači se u rizu dobrodjeteljnog siromaštva i nesticanja i podnošenja svakih bijeda i tegoba u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Recimo svi za njega: Gospode, pomiluj. Kao svagdašnji podsjetnik na uzimanje blagog jarma Hristovog na sve i na sebe i lakog ponošenja njegovog i kao obuzdanje, pokrivanje svih želja tijela svoga, a prima i znak krsta Gospodnjeg na grudi svoje, na svagdašnje posticanje, na stradanje, poniženje, pljuvanje, ruganje, rane, šamare, raspeće i smrt Gospoda Boga i spasa našeg Isusa Hrista, koji je on dobrovoljno pretrpe radi nas i da bi se trudio da to prema moći svojoj podražavaš. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, recimo svi za njega: Gospode, pomiluj. I radosti duhovne, na odagnanje i gaženje svih tuga i smutnji koje nailaze od đavola, od tijela i od svijeta, i na neprekidno veselje i radovanje njegovo u Hristu. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, recimo svi za njega: Gospode, pomiluj.
spasenja i uhlop pravde, da bi se uzdržavao od svake nepravde, da bi revnosno odbacivao izmišljanja svoga razuma i pohote svoje volje, da bi svagda imao na umu svom sjećanje na smrt, da bi sebe mogao raspetim svijetu i mrtvim za svako zlo djelo i da bi sebe čilo pokazivao Hristu uvijek. Na življenje za svaku vrlinu. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Recimo svi za njega, Gospode pomiluj. Spasenja i neposramljenog pouzdanja, da bi mogao protivstati svim lukavstvima đavolskim i pokrivao glavu svoju pokrivalom smirenja i neprekidnog poslušanja u znak duhovne filozofije i da bi oči svoje odvratio, da ne gledaju taštinu. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, recimo svi za njega, Gospode pomiluj. Metodije obuva sandale u pripravno blagovješćenja mira, da bi bio brz i vrijedan na svako poslušanje i na svako dobro djelo. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, recimo svi za njega, Gospode pomiluj. Na neprestanu molitvu Isusovu, jer si dužan da ime Gospoda Isusa Hrista svagda imaš u umu i srcu i u ustima svojim govoreći neprestano. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnoga. Recimo svi za njega, Gospode pomiluj. I svakda imaj u pameti da je Gospod rekao, koji hoće za mnom da ide, neka se odreče sebe i uzme krst svoj i ide za mnom. Recimo svi za njega. I pazi, od sada si dužan da Hristim i vrlinskim životom i dobrom naravi budeš svjetlo svijetu.
jer je Gospod rekao, tako neka se svijetli vaša svjetlost pred ljudima, da vide vaša dobra djela i slave Oca našega koji je na nebesima. Recimo svi za njega, Gospode, pomiluj. I obukao se u sve oružje Božije, da bi mogao pobijediti svu silu i napadaje poglavara i vlasti upravitelja tame ovoga svijeta. Kod nebesnih duhova zla, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, recimo svi za njega, Gospode, pomiluj. Uvedi ovoga slugu Tvoga Metodija u duhovni dvor i uvrsti ga u svoje slovesno stado, očisti umovanje njegovo od tjelesnih želja i puste obmane života ovoga i daj mu da neprestano ima na umu dobra koja su pripremljena onima koji ljube Tebe i raspeli su sebe sada i uvijek i u vjekove vjekova. Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo Ti se usliši i pomiluj. Sluge Božje, Metodijo. Jesi milostivi čovjekoljubiv Bog i Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Braćo monasi i braćo sveštenici, draga braćo i sestre, dragi novopostriženi, oče Metodije.
Neka je slava i hvala Bogu koji nas je danas sabrao u ovu svetu obitelj da bismo izvršili ovo bdenije u slavu Božiju, u čast i spomen svetog velikog mučenika kneza Lazara i svetog mučenika Vida, da bismo odali slavu i hvalu Bogu za sva njegova predivna djela koji je pun svijet, kojih je puna vasiona. Zaista, crkveni pjesnik je u nadahnuću uzviknuo: veliki si Gospode i čudna su djela tvoja, i nema te riječi koja je kadra da opiše i da opjeva tvoja čudesa. Zaista veliki je Gospod naš u svoj vidljivoj i nevidljivoj prirodi. Veliki je Bog naš u crkvi svojoj najprije, koji je stekao časnom krvlju svojom, koji je dao kao lađu spasenja svima onima koji žele da se spasavaju. Veliki je Gospod naš koji je dao Sina svog jedinorodnog, Gospoda Isusa Hrista. Po njegovoj svetoj crkvi nosiš breme koje si uzeo. Kad ono ne bi bilo moguće, onda ono nama ne bi bilo ni dano. Hristov jaram je blag i breme njegovo je lako. Treba samo sa ljubavlju, sa pažnjom, sa radošću činiti sve što činimo i nalaziti izlaza iz svakog životnog iskušenja. Neka Bog da i tebi snage da ti se sve to u tvome monaškom životu dogodi i da, služeći kao dobar primjer drugima, privodiš i druge ka vječnom spasenju. Niko tako kao sveti ravnoapostolni Metodije, učitelj slovenski, nije se potrudio da privodi Hristu stado njegovo. I ti se potrudi u mjeru svojih mogućnosti. Evo već sutra bit ćeš u đakonskom činu, a za određeno vrijeme bit ćeš i sveštenik, odnosno jeromonah. I kao takav već na tebe se stavljaju određene obaveze, prije svega služiti, moliti se, a kroz molitvu i kroz služenje Bog daje smirenje. Kroz smirenje dolaze i ostale vrline. Neka Bog blagoslovi tebe i neka ti da snage da uzeto i obećato izvršiš do kraja. Neka je blagosloveno i uspješno pred Bogom i poučno i radosno i pred ljudima koji budu posmatrali tvoj život u Gospodu Hristu. Preosvećeni Vladiko, evo povjeravam ti pred Bogom ovog novopočetnika, poučavaj ga da živi u strahu Božijem i u svim dobrodjeteljima. I neka je blagosloveno i neka on umjedne ispunjavati ono što se od njega traži. A ti, pak, pokoravaj se u svemu starcu svome kao Hristu. I budi u svemu trpeljiv, smiren, poslušan, krotak i čutljiv. Pa ćeš naći blagodat pred Bogom i spašćeš se. Amin. Neka tako bude. Premudrost. Bože, nado naša, slava tebi. Bog naš molitvama prečiste svoje matere, sveti, slavni, se hvalni apostola, svetog
Prečiste svoje majke, prepodobnih i bogonosnih otaca naših i svih svetih da nas pomiluje i spase, kao blagi čovjekoljubi. Vladike naše, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Grešni monak Metodij. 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 Grešni monak Grešni monak Metodij. Grešni monak Metodij. Ime brat. Grešni monak Metodij. Grešni
Grešni monah Metodij. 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 Grešni monah